Chom da chom da greiz. Kregiñ a ra an traoù. Setu ar gozh-zad diwar-benn levr levr brav Yann Bijer. A zo amañ ma kichen un dud anvet eno e-penn. Ar skrivagner a zo deuet dindan e bluenn ul levr. Pet zo m'am ket gwelet, m'am ket lennet ul levr ken mat, ken skrivet brav, ha war un danvez, un danvez a oa dic'hortoz, dic'hortoz-tre. Setu Yann, kentret e Laoudon, peogwir n'ouzon ket peseurt mod deuet da gemmañ evit evit da levr istor Araba, hervez da soñj, istor Israel e-pad kantadoù en amzer-se, en amzer ar C'hrist, Yann. Ma C'hrist. Peseurt mod? Mais peseurt mod? Bon, mont a ran d'ur studio là. Bon, evit ur wech n'eo ket ar Vigoudenn. Non, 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 evit ur wech on bet, on bet da, on, on est da bell, hein, da vro Palestine, matre. Setu, merci bras da deoc'h da vezañ deuet betek, betek amañ. Merci bras dit Loeiz da vezañ deuet betek. Ha setu, penaos on deuet da skrivañ bar amañ? Bon, met gant ar deus-tu, A-hed ar wech abaoe pell zo on bet levezonet gant daou soñj. Soñj ar peoc'h ha soñj ar feulster pe ar fallentez pe ar fallagriezh pe ar brezel. An dra er memes mod tout penn-da-benn. Peger ar dra ya da bell, hein, d'accord. Peger Ganet on bet Baleshavet, savet e-barzh ar relijion gatolik, livet gant ar relijion ivez. Ya, livet hag al livadur a zo e-kuit dezhe a-wechoù, hein, giz gant war, war kroc'hen Baraba amañ, hein, n'oe kollet ar feiz, hein, o yaouank 20 vloaz, a oa penaos o, o evesaat deñved aze e-barzh broioù ar Golan, en tu reter da lenn Genezaret. Bon, mat-tre. Ha koulskoude, goude-se, ba ar c'hatekiz, ar c'hatarkiz, giz lâret ma mamm-boan, ar c'hatarkiz, hein, ni oa bet livet an draoñ hein, gant relijion, lâret deomp ben an dud a rank er bed-mañ en em glevet, hein, an dud e rank bet karantez etrezo, hein, en em sikour an eil egile ha tout an traoù-se, mat-tre, me lâr. Ha soñj 'm eus bet eus Kraou Nedeleg ma, ma bugaleaj. Vezen kaset dirak bep bloaz dirak Kraou Nedeleg, Nedeleg. Hag da gentañ oan re vihan evit kompren tout an traoù-se, met a-benn ar fin, deuet da zek vloaz, e lâre din, "N'hallez ket pezh zo skrivet aze, hein, war Kraou Nedeleg, war Kraou Nedeleg." Ah ya, ya, ah ben, gloar da Zoue e-barh an neñvoù, Ha peoc'h war an douar d'an dud, met pas da n'eus forzh piv, d'an dud a volontez vat mar plij. Ar re all raoz. Setu me soñj ivez, me zo tud a volontez vat ha me zo tud a dalc'het gant ar, gant ar fallentez, gant ar feulster, gant ar, ar fallagriezh, gant ar brezel. Bon. Ah ya, sur 'walc'h. Met ur gelennadurezh a oa bet skignet war ar bed gant ur rabbi deus Bro-Palestin, e anv Yeshua, hein, Jezuz goude-se, bon. Mais pa m'on kresket un tammig, me soñje din, ma ya, mais hein, ar peoc'h, ar peoc'h, brav eo ar peoc'h, mais ar peoc'h, mais memestra, pa welen me e oa brezel partout. Da gentañ tout on ganet er bloavezh 42 Balechaoued. Hein? Kentañ tra am eus klevet oa prizonier ma zad, oan almanted ba vro, hein? Hag e oa marc'had du, hein? Penaos marché noir. Bon. Bon, mais ne komprenen ket tout an traoù-se. Evel-just, soñj 'm eus bet gwelet ma mamm, hein, e, e prepariñ penaos pakajoù da gas da, da, ma zad a oa prizonier. Bon, mais me 'moa bet tre. Ha goude-se, kresket un tammig, gant dek vloaz, 12 vloaz, brezel partout, brezel par Corée du Nord, Corée du Sud, an dra 'm eus soñj. Hein. Brezel goude-se, 14, an Indochine. Bon, matre. Ha goude-se, brezel an Algérie, matre. Ha goude-se, brezel ba lec'hioù all. Oh, feulster partout. La guerre froide, evel-just. An dra droie ma ven, bon, ben, ya, mais bon. Ha penaos a rin deoc'h hag ar, hag ar gelennadurezh a beoc'h, ar gengarantez etre an dud, petra oa deuet da vezañ? Setu savet oa bet ba ma soñj pas doc'htu peogwir oan en em lakaet da skrivañ e brezhoneg nemet da ma 60 vloaz, hein, 60 vloaz. Bon, ha 2 vloaz zo, ma soñjet e-giz-mañ, bon, me e plijfe din skrivañ ur romant diwar-benn ar peoc'h diouzh un tu hag ar brezel deus un tu all, pe ar fallagriezh, pe ar fallentez, pe traoù ar feulster. Ya, mat. Ya, met penaos ober an dra-se? Ha dres 'bar vro ma oa ganet Jezuz-Krist, 'm eus ket skrivet diwar Jezuz-Krist, bez zo bet rakoù brezel. Bet oa bet skarzhet ar vro gant ar Romaned, sañset. Skarzhet ar Juzevien, hein, kaset da bep lec'h. Ha brezel atoù, ha goude-se deut an Israelited en-dro, hein, ha brezel gant ar Balestinianed. Hein, taolioù feulster, soñj 'peus, hein, ba Tel Aviv, ba Israel, e oa lakaet traoù da darzhañ, ha bremañ zo c'hoazh, hein, ha bremañ zo reuz gant an islamisted, ar muzulmaned ha tout an traoù. Bet e oa bet ivez brezelioù ar groaz, desket d'an ar skol, hein. Ah, setu ah, pa 'm boa soñjet mat, alies ar feulster, ar brezel lakaomp, a sav diwar-benn ar vroadelouriezh, le nationalisme. Ar vroadelouriezh. Hein, me oa an Almanted amañ, bez zo bet an Nazied, bez zo bet brezel kaset vez gant Bro-Frañs, gant Bro-Spagn ha tout an traoù. Penaos ober? Ha diwar-benn ar nasionalism Eh ben dres, eh ben dres, e mare ma oa bet deuet un den 'ba bed-mañ, ganet e Nazaret, hag a oa ur rabbi, hein, hag a oa ur rabbi, hein, hag a gelenne, hein, d'an dud ar gengarantez, dres 'barzh ar roñse, ar roñse e oa dindan dalc'h ar Romaned. Dres giz ma oa ar vro-mañ dindan dalc'h an Almanted pa oan bet ganet. An a oa war ma spered e-giz-se. Ha goude-se, ma oa tud ur vro, ur bobl hag a oa broadelourien, nasionalisted, pobl Israel an hini oa. Sur-mat, peger d'ar mare-se oa ket c'hoazh eus an Testamant Nevez an dra zo bet skrivet hein, hein, 20 vloaz war-lerc'h. Ne oa nemet an Testamant kozh hag a ra oa bet desket gant penaos lezenn an Testamant kozh. An dra oa bet desket din 'barzh skol. Bon, ar katekiz 'barzh skol. Ba Sant-Erwan e Kemper mar plij. An dra oa bet displeget amañ tout an dra. Ya, met me lâr. En a oa ur bobl hag a lâre e oa bet dibabet gant Doue, a zo gwir. Lennit an Testamant kozh, an dra zo sklaer, hein. Skrivet sklaer an traoù. Hein. Fin aze ar bobl dibabet ganin. Hein, ma chomoc'h feal ar pezh 'm eus lâret deoc'h, hein, fi vo diwallet, me roio deoc'h an tamm douar, ur vro, hein, hag an dud a vo 'barzh ar vro-se a vo kaset kuit ganeoc'h. An dra zo sklaer. Setu broadelouriezh, nasionalism, hein, n'eus ket gwelloc'h. Ah, met d'abord, hein, pa vez ar brezel harpet war ar relijion, soñjit eo war ar c'hroazadegoù e Bro-Frañs, hein, pe e lec'h all, an dra a gas da bell, an dra a gas reuz, an dra a lak lazhañ tud. Ha setu me lâr, ah, am eus kavet un dra, mais hag ur personaj. Evit kontañ traoù, hein, an enebiezh etre ar feulster, ar follentez, ar brezel hag ar gelennadurezh ha beoc'h ar gengarantez a lakavet 'm eus Barabord. Barabord, me lâr, en a oa un den n'eus nemet div linenn diwarnañ, hein, e-barzh an Aviel, hein, pa oa goulenn kaset an Azorean dirak Pons Pilat, a lâre penaos beleien vras tamm Jeruzalem, hein, la hiérarchie religieuse, a lâre da Pons Pilat, Emen zo un dispac'her, emen ne blij ket deomp, emen eus lâret bep seurt traoù, emen n'eo ket a-du gant César, emen a lâre ez eus un doue ha n'eo ket César. Ah ya, met bon, petra peus c'hoari daoust dezhañ a lâre gantañ. Ar Romaned, goût a rit, memes tra, me oa ar re e-maez partout, hein, hag a ra a blije dezhe ar peoc'h, a oa ar Pax Romana. An dra a blije d'ar gomersanted, peger pa vez reuz, ne ya ket mat an aferioù goût a rit, hein, pa vez brezel, setu oa Pax Romana. Ha setu Ar Romaned a laoske an dud da vont gant o relijion. Ha Pons Pilat lâre met en deus lâret den ebet, nann. En deus tra da rebech da hemañ. Nann, n'eus ket, nann. Yao, yao, yao! En em eus preget a-enep da César ha ma ne staget ket hennezh eus ar groaz, peger. Gant ar Romaned e veze staget an dorfetourien eus ar groaz. Gant ar Yuzevien veze ket veze lakaet an dorfetourien en ur vannañ mein warne. Labezet e vent, e vezent. Bon. Stag a eus ar groaz. Ha ya, met Pons Pilat a lâr giz-se. Evit Barabab, hein. Mais... Nin zo bremañ 'barzh mareioù Pask amañ, war bro ar Yuzevien. Oa ket anv deus ar Palestin, hein, ar ger Palestin hag a zo deuet 100 vloaz war-lerc'h. Barzh an Aviel n'eus ket anv deus ar ger Palestin, n'eus forzh, an istor ne cheñch ket. Ya, met a lâr Ponce Pilat, mañ ba mare Pask amañ, ha bep bloaz da vare Pask, hein, e vez roet he frankiz d'un dorfetour. Setu evit en em dennañ kuit Ponce Pilat a c'houlenn digant ar veleien vras deus an templ, hein. Met peoañ a fellfe deoc'h a vefe roet din e frankiz? Yeshua deus Nazaret avat a zo dirazomp amañ, hein, am eus ra da rebech din, pe d'un all, ur Yeshua all, ur Yeshua Barabas hag a deus lâret ur beleg tri devezh zo, hein, soñjit 'ta, hag an dud a lâr nann, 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 dieubit Barabas ha stagit un all deus ar groaz, ar pezh oa bet. Setu an dra 'm eus lâret, bon, moaien vefe da sevel ur romant etre un den, Barabas, Bet dieubet ha n'oa goulenn netra, oa ket bet prosez ebet, peogwir eñ oa e-barzh an toull-bac'h, eñ oa e-barzh prison, tri devezh zo. Hervez am eus kontet aze, hein. Ha 'barzh an Aviel e oa bet an toull-bac'h. Un den a zo roet dezhañ e frankiz, ba, petra soñj goude-se pa vez roet dezhañ e frankiz ha pa glev e ve bet kondaonet un all en e blas? Amañ an dra-mañ, ar pezh a dremen e penn an den-se. Setu ar giz-se 'm eus kroget ha me 'soñje din e vefe, ne ouian ket da gentañ tout penaos 'vefe ar personaj Barabas, hein, peogwir n'eus nemet radiolinenn, tout ar pezh a zo bet ijinet, hein. Hein, nemet an anvioù-lec'h, nemet tamm Jeruzalem, tout an traoù, ça zo gwir. Hein, Qumran, manati Qumran, les grottes de la mer Morte, giz hein, ah, ouais, a zo gwir, tout an dra a zo gwir. Met an istor a zo bet ijinet ganin. Hag e faote din sevel ur personaj, un dudenn, fall-put, fall-tre, penn-da-benn. Met n'on ket deuet a-benn d'en ober. N'on ket deuet a-benn d'en ober, hein. Peger? Bet on da lâret an dra all, ar pezh ne ouien ket. Pa 'm boa kroget da soñjal e-barzh an istor-se, ha da skrivañ, ha da ijinañ, e oan e Roazhon, e Mantaou, hag e bep miz e veze penaos giz pregont brezhoneg, hein, ur strollad tud lenn e brezhoneg, hein, lenn asambles e brezhoneg. Ha me oa aet 'ba bep miz 'oa Vez choazet ul levr vez lennet ha bon int zo 12 pe 15 ha pep hini ha pep poent a lâre soñj hein matre. Hag echu ar reunion-se, eñ a c'houlenn diganin, mais Jean, te 'toa skrivet torri-benn, 'toa skrivet traoù all, met n'on ket mui o soñjal da skrivañ tra ebet. Ya, ya, me lâr. Ha mes lâret din ar pezh 'oa war ma soñj. Hag eñ a lâr din ar skrivañ ur romant diwar-benn an den-se, war ar bar, ya, an dra 'm eus ma soñj, hein, a ober an diforc'h etre penaos un den fall-put, hein, hag a zo roet dezhañ e frankiz evit ma vefe kondaonet un den jentil-tre, An dra zo un drama memestra. Ah ya, met an dra zo bet skrivet dija. An dra zo bet skrivet dija. Ya. An dra zo bet skrivet dija gant un den a Vro-Sued, Sweden, hag a he anv Par Lagerkvist. Par Lagerkvist, ya. Aet oan doc'htu da brenañ deoc'h. Ah ya, peger ar Par Lagerkvist-se n'eo ket un den a netra, me lâr deoc'h. En a zo e penn e top Al lennegezh skandinaviat. Par Lagerkvist, né en 1891, mort en 1974, occupe une place incontournable au sein des lettres scandinaves. Mar plij. Valer oan o vont da lakaat ma zreid. Mar plij. Ha n'eo ket tout. Il écrit Barabbas en 1950, Bon, il décède en 1974. Il écrit Barabbas en 1950 et reçoit le prix Nobel de littérature en 51. Ah ya, me tra va fall, hein. Me paourkaezh Yann Zektek o vont da skrivañ un istor diwar-benn ar Barabbas, pe ar Barabbas a oa bet skrivet deja hag a oa bet les lauriers de la victoire. Bon. Ha n'eo ket tout. Hemañ zo un drama, evel-just, memes mod, An den a zo ur prison, kerkent e vez roet dezhañ frankiz an noz, a lâr dezhañ, ben, te zo bet roet dit ar frankiz, met un all zo bet kondaonet ba da blas. Ha mont a ra betek ar Golgotha da welet piv oa tout an traoù, mais n'en doutons pas, Barabbas est un livre remarquable André Gide, bez zo ur préface deus André Gide, 'm eus lennet tout an dra. Bon. Un drama eo, hein, plijus da lenn, skrivet gant gerioù simpl, hein, aes da lenn, met ar Barabbas-se a zo fall. Chom a ra fall. Hennezh zo ur salo. Bev a ra gant ar gisti. Lâret 'neus he dad. Lâret 'neus he dad, ya, mar plij. Lâret 'neus he dad, lâret 'neus he gamaraded, tout an traoù. Setu dieubet eo, bon, goude-se e ra fall, traoù fall an dron, hein, lakaet an dron barzh prison, kaset da sklavour, chadennet gant ur sklavour all, hag a oa kristen. Ar sklavour all a oa kristen. Hag ar sklavour all a ra a vez chadennet, hein. Pa ya da zizourañ egile a rank mont da heul. Ah ya, ya, kousk a raent chadennet e-barzh ar minoù kouerf, ar mengleuzioù kouerf, pe 'barzh ar chanterioù holen d'ar mare-se. Int zo amañ er c'hentañ kantved, e-barzh ar c'hentañ kantved, hein. Ha Baraba Lagarquist, goude-se, he gomar chadennet gantañ a zo kristen, met ar fin ar prokurator peogwir a oa an daou-se a oa labouret 'barzh liorzh, e jardinier liorzh ar prokurator. Hag ar prokurator a c'houlenn digant an eñ oa chadennet eus Baraba, met te zo Te 'gredez ket ba César? Nann, me 'gred ba Jezuz an Nazorean. Hein. Ah ya, en ema Doue din. Mais César a zo Doue ivez. Ah ya, met me ne gredan ket ba César. Hein. Ah bon. Mais goût a rez ma ne gredez ket, te vo lazhet. Oh, ya. Nac'h da feiz, a lâr a c'houlenn ar prokurator, ne nac'hin ket. Bon, staget eus ar groaz doc'htu. Ha goulenn a ra dichadennet deus egile, deus ar Barabbas, goulenn a ra ar Barabbas, ha te zo kristen ivez sañset deus lâret da gamarad din. Nann, me ne gredan ket, me ne gredan ket. Barabbas en em denn kuit an draoñ, ha goude-se evit echuiñ an istor, met brav eo, brav, brav-tre. Bez zo traoù kri e-barzh, me lâr Me lâr priz Nobel al lennegezh, literatur. Bon. Ha penaos, evit echuiñ gant hemañ, 'benn ar fin Barabbas zo kaset da gêr kêr Roma, labourat a ra ti ar prokurator e kêr Roma, hein, soñj 'peus ba. Penaos traoù giz ya, bon. Ha a-benn ar fin, Nero a lak an tamm gwall peogwir e oa dro Sopei, Nero, Sopei, a lak an tamm gwall ba kêr Roma. Hein, ha tamallet deus ar kristenien da bezañ bet lakaet an tamm gwall. Un rafl, ramaset tout ar gristenien ha Barabbas en o zouez. Setu Barabbas oa bet savet bet eus ar groaz hag echu a ra e vuhez e-giz-se. Ma Barabbas din-me n'eo ket boser, hein. Barabbas, ha Barabbas din-me a zo un paotr yaouank, 20 vloaz, hein, desket e-barzh ar, desket ma oa e-barzh ar gredenn juzeo, hein, diwar-benn an Testamant kozh, hein, hag a zo o chom e uhelgompezennoù ar Golan, hein, o labourat gant e dud, 20 vloaz, hein, penaos oc'h efesaat deñved ha tout an traoù-se, 20 vloaz kollet ar feiz gantañ, met enañ ar re all emañ ar Rom dindan dalc'h ar Romaned. Ha bet oa bet, me lâr deoc'h, ar Romaned e oa war roñse, an a zo ar bloavezh 33 pe 34, hein, deus ar c'hentañ kantved, ar Romaned a oa degouezhet 100 vloaz zo. Hein. Pompeius a oa deuet mestr war tout ar zon-se 60 vloaz a-raok Jezuz-Krist. Bon. Hag eñ, ar paotr yaouank-se, 20 vloaz, a lâr, bon, me ne gredan ket mui va Doue, me gred, me e felle din, e fellfe din adsevel rouantelezh Israel. Ya, met peseurt rouantelezh? Rouantelezh eo. Kaoz zo bet eus an aviel eus ar rouantelezh, met n'eo ket memes rouantelezh. Eñ Barabbas, hein, adsevel rouantelezh danvezel war an douar Israel. Da lâret eo bountañ ar Romaned er-maez, hein, ha mont e-touez ar rezistanted. Bet oe, bet veze rezistanted da neuze, hag a oe anvet les Zélotes, ar Zeloted, hag a oa emsavadigoù e-leizh, hag ar Romaned a voe pakañ dud, hein, ha lazhañ anezhe, stagañ anezhe deus ar groaz. Er bloavezh 6 oa bet gant rezistant juzev, ar Golanat, eñ oa deus ar Golanved, Judea ar Golanat, pe Judea ar Golanat, un emsavadeg vras, hein, a oa bet trec'het ul lejion roman ganto, met goude-se oant bet riset gant ar Romaned, a oa bet staget 6000 den hervez an istorourien, hein. Tost da 6000 den oa bet paket, yuzev, zeloted, rezistanted, ha staget deus ar c'hroazioù, deus ar c'hroazioù penn-a-benn an hent, e-barzh ar c'hroazhentoù, hein, ha war ar penaos ar menezioù, hein. Kristen. Setu Barabbas a lak en e soñj mont da stourm ouzh ar Romaned. Mont a ra gant daou genderv dezhañ evit bezañ enrollet e-barzh ar Rezistañs. Un emgav a zo ganto e Jeruzalem, e traoñ kêr, hag a oa kêr karter David gwechall, sañset, an dra 'm eus lennet. E feunteun Siloe, anv zo deus feunteun Siloe e-barzh an Aviel, a zo ur plant eus Jeruzalem e-barzh hag evel er matre pelec'h feunteun Siloe, e karter kozh David, ya met an dra zo da vare Pask. Jeruzalem e oa 60 000 den o chom da neuze, sañset, war am eus lennet, 60 000 ordinal, 60 000, 120, 60. Met da vare Pask e veze 8800 000 den pe ur milion. Tout ar Yuzevien a oe dont deus an diaspora, hein, deus partout, ha aet int war ar Menez an Olived aze, da lakaat un deltenn, aet da bourmen e kêr, a zo bet reuz etrezo hag ur beleg eus an templ, hag ar beleg a zo bet lazhet, ar milis, peger a oa ur milis vez, peger giz ma oa ar Romaned amañ, an Alamaned amañ, gant ar Romaned e oa milisoù vez, paket Barabbas, taolet war priz. Hag goude-se e oa penaos oa bet dieubet Barabbas, ha ar paotr yaouank-se, 20 vloaz, ha kerkent e vez lâret dre me. Ne ouie ket. 'ba al levr hein. Abalamour gant bet e oa bet dieubet roet dezhañ e frankiz en dro hein. Tenn lakaet kuit ar prizon, tenn da kuit, 'oa ket lâret dezhañ tra, 'oa lâret dezhañ kerzh kuit bremañ hein. Mont a ra e kêr, Naon en oa, Naon oa, Naon ru, setu eñ o vont da brenañ bar, ha kerkent evel kasont din d'ar Golgotha. Eñ a lâr dindan ar bouloñj, eñ a c'houlenn e-giz met pe n'eus graet an den-se? Oh, tra, tra fall ebet n'eus graet an den-se. War en deus lâret din ma c'hlianted er mintin-mañ deuet da brenañ bar, hennezh zo ur rabbi hag a oa o prezegenniñ ya, hein, ar gengarantez etre an dud, un ganet ba Nazaret, sañset me n'ouzon ket perak n'eus, met en deus graet tra ebet, nemet ne blij ket d'ar veleien vras, hein, ne blij ket da veleien vras an templ. Eñ 'neus goulenn digant Ponce Pilat kas eñ da lakaet eo bet da derrorist. Ha! Lakaet eo bet da derrorist. Gwir, lakaet e oa bet da derrorist, hein. Hein? Ha setu ma kaset da Golgotha staget eus ar groaz bremañ. Ha ya, oh, sur 'walc'h, a lâr Baraba, gant e damm bar, hein, oa prenet tamm bar, un ti tamm bar e-se. Oh, sur 'walc'h en deus lâret ur soudard roman, sur 'walc'h, peger n'eo ket kaset an dud d'ar marv e-se. Ya, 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 me lâr deoc'h, eus sañset n'eus graet tra ebet eno un den mat, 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 nemet, pe nemet, ya, pezh on lâr dit. Un all a zo bet kondaonet en e blas. Ah ya, penaos 'ta? Ya, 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 n'eus ket bet soñj eus an anv, eus anv an den-se a zo bet, hennezh zo bet kondaonet e plas unan all, ha an den-se a doa lâret ur beleg, Hein, oa bet lakaet er prison, ha bremañ eo bet emañ o redek en-dro. Hopala, pa vez Barabas an ael kompren doc'htu e oa kaoz deus outañ, hein, cheñch a ra liv ha tec'h a ra kuit. Setu ar personaj, hein, a faot dezhañ mont 'barzh ar Rezistañs, a faot dezhañ lazhañ tud, hein, n'eus ket klevet komz deus Jezuz-Krist na tra ebet. E-giz-se e krog ar romant, ma ran an n'ez ket pelloc'h, nemet Ma trapez traoù da c'houlenn, ya, un dra a lâran c'hoazh, peger e oa d'ar Gwener-se, Gwener ar Groaz. Hein, n'eus ket kontet goude-se istor Jezuz. Hein. Kontet istor Barabbas, graet Gwener ar Groaz, e oa ur rendez-vous, un emgav e feunteun Siloé. Setu mont a ra ar paotr yaouank 20 vloaz betek feunteun Siloé, hag e soñj e ma bon, nin eus un emgav, ur rendez-vous gant paotred ar Rezistañs ha feunteun Siloé, mais Izaou, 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 Izaou Gendron, peger eñ oa int oa tre, daou Gendron a oa gantañ, Izaou Gendron a zo chomet d'an toull-bac'h, hein, a oa gantañ, a chomet d'an toull-bac'h, hein, eñ a lâr, met penaos vo dieubet ma daou Gendron bremañ, ma daou Gendron bremañ, hag eñ a lâr, bon, me c'houlenno sikour ar Rezistañs, hein, evit karet, ma vo karet ur mod bennak evit dieubiñ ar Mod all e vin kaset d'ar galeioù. Ya, setu mont a ra betek feunteun Siloé, gortoz ra aze. Ha kerkent se, paotr oe sec'het, sec'het. Ha va oe plac'hed o vont da gerc'h dour gant podoù war e-giz-se o tont en-dro eus ar feunteun gant poded dour e-giz-se war o skoed. Ha eñ oe aze, Baraba, a-stok eus ar vog ar vur izel a oa hag ar maouezed a oa o sevel anezhañ ha kerkent evel ur plac'h yaouank. Hopala, a oa gantañ. Oh, oh voilà. Hag eñ a ra e-giz-se, hag ur wech seiet, hein, a zo lakaet dre deir gwech deñ dour, eñ a ra teir gwech dour. Sell a ra deus ar plac'h, ha higennet. Hag ivez higennet. Setu kregiñ a ra aze un istor karante, hein, e-giz Tristan hag Izold, gant ar plij, memes mod un tammig, hein, hag ur Tristan hag Izold, Tristan hag Izold n'oa evet an died hu, hein, ar posion. Ah bon, ar posion. N'eo ket fall a-wechoù. Bon, setu. Setu e krog an istor. Lamm a ra e galon d'ar paotr yaouank, ha koulskoude e fell dezhañ mont d'ober brezel d'ar Romaned. Petra 'raio bremañ? Mont a raio hein, da heul ar plac'h? Klask a raio mont ganti? Pe klask a raio ober brezel d'ar Romaned? Setu amañ ar skoulm, hein, hag a vo diskoulmet pe ne vo ket diskoulmet a-hed ar romant. Setu amañ an traoù n'o deus lennet bremañ. Ar re n'o deus ket lennet e veze lenn, lenn, lenn m'o deus c'hoant, hein, ha bah. Petra ar skoulm? Petra ober? Ar feulster eus un tu, lazhañ tud, ah, lazhañ tud, ya, met pa vez lazhet tud evit dieubiñ ar vro e vez roet deoc'h ar Légion d'honneur, mar plij, hein, bon, ah ya, mais bon, hein, etre, ben ya, ben ya, ar brezelioù, met atav e-giz-se, ha pa vez ar relijion dindan en deoc'h e ya buan an traoù. Ben ya. Ya, ya, hein. Voilà. Ah bon, ben, e-giz e krog ar romant, e-giz em eus moa soñjet, ha n'eo ket tamm ebet giz Lagerkvist. Hein. Abarzh Lagerkvist a zo ur salo, n'eus lâret e dad, n'eus lâret e gamaraded, hein, n'eus denoñset ur gristen all ha bon, marv war ar groaz. Bon, ben, me 'm eus kontet un istor, dre un istor karantez, Ar choaz a ranker ober giz Barabar. Peger, goude-se e kav ur rezistant a oa deuet da Gerc'henañ e Fontaine Siloé e tout an dra, hein, ha Barabar a lâr an dra-mañ, ben, a gont kozh gant ar rezistant all, hein, peger, hein, ya, te 'lâr traoù 'vat, met penaos ober? Bezañ er vuhez-mañ e rank ar choaz bezañ oan pe bleiz. Bezañ oan pe bleiz. Hag an dra a zo o tarodiñ, hein, war bezañ oan pe bleiz. Hein, pe poent zo a-wechoù oan, pe poent zo a-wechoù bleiz, an dra a zo sur, me giz ar re all. Bon. Echu eus Bon, t'es belle, hein? Souezhet on. Souezhet out? Ah, bah, T'as kroget. Hein? Ya, bah, Mosoù on ket. Ma trap eus traoù da c'houlenn, hein, bon. C'hoarvez a ra founnus-war un dra spontus peogwir tad ar plac'h. Tad ar plac'h a zo lâret, ya. Ya, peget. Peget, ya, tad ar plac'h zo lâret peger war a chom en he fenn, klask an tu da zieubiñ, da reiñ ar frankiz dizaon gennomp. Hein? Ha, bon, gwelet eus ar plac'h, goude-se e teu ar plac'h an dorn d'ar feunteun, hein, kaoz a zo etrezo un tammig, hein, ha hi o tont en-dro da gerc'hat dour, hag a lâr ma me ah ya, ivez ur wech all o tont da gerc'hat dour, hag he c'holier a oa distaget, hein, ar c'hloched a oa distaget, ha setu ar plac'h oa tont e-giz-se, Hein, il faut oa ket dour ganti c'hoazh, hein, il faut da dour e-giz-se eo klask adstagañ ar c'hloched aze, na zeue ket a-benn. Ha goude-se, Barabao eo an dron. Hag eñ, kemer a ra ar paotr da dour diganti, hein, hag hi gant he daou zorn a stag an traoù. Hag hi là, ah mersi bras deoc'h, met piv? Ah ben me zo amañ, me ya. Ha Fipe emañ ober amañ. Fipe atao o tont da gerc'hat dour amañ war ar feunteun. Ya, ya, me zo o tont da gas dour d'am zad. Ya, ma ket ho tad war gêr, nann, nann, nann. Ma tad a zo gward, gward, gardien, d'ar prison. Lec'h ma ma dres An daougennoù a zo war priz ha bara hopala! Anv zo moaien da vruchañ. Ah, ah, e vez un dron, e vez bara blei, hein? Hein? Blei en dron, hein? Hein? Da den, ah ya, ya, blei en dron. Hag a oun, met penaos mar prison, pelec'h mar prison tout an dra. A-benn ar fin, bon, peger teus, lâr vo an tad, ya. E prison Jeruzalem, an dorfetourien ne choment ket aze. Ar Romaned a ouie kas neu d'ar galeioù, hein, galeioù, da Caesarea an Arvor. Ha klevet en doa Barabbas gant met n'oa ket lâret Barabbas, n'oa ket lâret e oa kenderc'h d'an daou all, hein. Boaz e oa da welet ar plac'h, hein, alies. Oa ket netra etre o hein, non, non, oa ket netra. Met ar Rezistañs n'oa gouezet e ouie ar Romaned. A-benn fin ar sin, kas an dorfetourien d'ar galioù. Ha setu tennet e vefent bet deus ar prison, diouzh an noz, deus an noz, ha kaset en tu all da kêr Jeruzalem, ha goude-se chadennet, hein, ha kaset war droad, hein, 20, 80 kilometr d'ober betek an aod. Hein. Cesarea an Arvor e-lec'h oa ar bigi, bigi romanek. Hag a oe Penaos preparet an taol, e-kreiz an noz e oa c'hwec'h rezistant ha Barabbas, Barabba en o zouez, evit lammat war ar gwardoù evit dieubiñ peger e oa tri pe bevar dorfetour o vont e-giz diagent. An traoù a vez renket tout. An noz a oa ha kerkent e veze klevet ar strollad tud o tont hag ar rezistanted a oa kuzhet aze. Arabat ober gant ar gontell. Klasket e vez badaouiñ an dud doc'htu, hein, gant un taol n'ouzon ket pe, mais bon, hein, badaouiñ dezhe doc'htu hep ur grik. Ha setu kentañ gward a oa deut war an dachenn, war amañ a oa kubet amañ, un taol war e benn lazhet a rea memes mod, hein. Tri pe bevar gward a oa bet lazhet e-giz-se, ya, met an hini kentañ a oa bet lazhet gant Barba e oa tad ar plac'h, tad Sara. Mais ar plac'h ne ouie ket, ha Baraba ne ouie ket e doe lazhet plac'h, tad e fiancé. Ne ouie ket, nemet pa oa bet kavet an dra gant ar polis, ar milis, e voe bet lâret da Varabas, bon, bremañ te zo foutu, hein. Peger mestr ar milis oa deuet bet war an dachenn, ha n'oa anavezet Baraba, peger Baraba oa bet dija ba tri devezh ba an bar. Te an traoñ oa lâr. Oh, voilà, ah ya, mais lâret oa bet ton tud aze. Ha Baraba oa bet lâret, hein, te ne c'hellez ket chom amañ bremañ, hein. Mes mistri ar Rezistañs, oa lâret da Baraba, te rank mont da guzhat bremañ, hein. Hag ur mod all, ma vez trapet gant ar Romaned, hein, te vo merzheret, torturet, hein, ha te vefe gouest kar da lâret d'ar re all anoioù ar Rezistanted. Ha Barabbas, tri devezh goude-se, e voe kaset d'ur manati, n'eus ket, n'eus ket graet gant ar ger manati, hein, e-barzh ur gomuniezh e Qumran, war aodoù ar Mor Marv, Qumran a zo anvet matre, hag a zo e-barzh ar c'hartennoù aze, ha en ur vont kuit deus kêr Jeruzalem da vont betek Qumran, da dreuziñ an dezerzh, dezerzh Judea, evel un interamant o vont e-giz-se, hag eñ lâr Satan. Piv zo kaset da vered all e-diavaez ar ramparzhioù? Ha war ar re zo ur gward a zo bet lâret gant rezistanted. Ah ya, ah bon. Ha kerkent petra 'vel Sarah e kañv o vont da heul, hein, da heul an arched ha 'meus gwelet en doa lakaet tad e fiañsé. Giz bas le site de Corneille. Setu. Arabat lakaat ça. Ah, ouais, c'est là. Ah, c'est bon. Bon, ouais. Bezor ben traoù, bon. Non, mais... Mais bez zo ur romant, bez zo ur romant all, il faut klask kaout an titre. Bet skrivet gant Jean-Christophe Ruffin hag a zo Ponce Pilate war an titl met n'eus ket mui hag a gont Ah bon. Bremañ ne gonten ket, ne gonten ket ar fin al levr là. Non. Ah, 'meus kontet ar gomañsamant. Ba levr e lak ar gaoz diwar-benn buhez bemdez. Buhez bemdez. Peseurt mod vez Ya. deiet, peseurt mod vez fardet ar boued, klas dour, pe mont da keuneta. I zo bet o daou da... Ya. An dra zo tout ar roman, evel-just, pa vez skrivet ur roman. Ha tout ar pezh a lârez diwar-benn an dud. Ya. Hag se benn voant en un manati a zu... Manati, ya. Kaset eo da guzhet en ur gomuniezh e Qumran. Qumran a zo anvet eus. 'Meus klasket titouroù, 'meus klasket danvez evit sevel ar romant hag ar buhez pemdeziek ar Yuzevien, pa vez skrivet ur romant e ranker lakaat an traoù e-barzh un aergelc'h gwirion. Hein? Nemet e vez skrivet penaos Heroic Fantasy, traoù e-giz-se, met ah, n'eo ket Heroic Fantasy am eus skrivet, hein. Meus penaos lennet levrioù diwar-benn skrivet gant istorourien, hein, istorourien, an hini gwellañ am eus lennet diwar-benn Le Jésus de l'histoire, N'eus ket skrivet netra diwar Jezuz, met Le Jésus de l'histoire gant Petit-fils Jean-Christian Jean-Christophe ou Jean-Christian Petit-Fils hag a zo neus skrivet ul levr bras hein, ha ar pezh ma levr hein, hag a vez kavet e-barzh penaos e veze buhez ar Juzevien d'ar mare-se, penaos e oa an aergelc'h, penaos e oa ar sevenadurezh, ar sivilisation, penaos e oa penaos a rit deoc'h sevenadurezh ar Juzevien o vont d'an traoñ, hein, peger ar yezh ofisiel ofisiel oa ar gresianeg da neuze, tout ar c'hoñvers, hein, ha tout a oa war e gresianeg, ar Romaned a oa tost da gant vloaz e oant deuet, met ar Gresianed a oa kantvedoù a-raok. Hein. Setu an dra am eus lennet tout e penaos a rin deoc'h ur Yuzev hag a oa penaos ah oa ket kod sivil hein, al lezenn war ar Bibl, an Testamant kozh, gouzout a rit hein, tout oa war ar relijion hein, ar mestr oa ar mistri oa beleien an templ, oa beleien an templ hein, 'vit ar Juzevien, met ar gouarnour ar Romaned a oa mestr uheloc'h c'hoazh, hein, peogwir e oant dalc'h, e oa Palestin dindan dalc'h ar Romaned. Setu an dra 'm eus klasket, war internet 'm eus kavet dosieroù ha dosieroù gant ul levraoueg protestant Ondine me soñj, hein, la vie des Juifs hein, au premier siècle. Bon, Jérusalem au premier siècle, an dra zo e galleg, lennet eus tout an dra evit gouzout hein, penaos kont an traoù, penaos oa penaos an tier e kêr Jérusalem, ar ruioù, ar plasennoù, penaos oa penaos ar vuhez e-barzh an tan, hein, piv giz peus lennet ma La cour des gentils, la cour des gentils, an tan, tout an dud Kadouenn ha n'eus forzh piv mont e-barzh ar bourk-se, mont pelloc'h 'oa ket droad, ken ar Juzevien. Ma veze, ma vije bet un eñ ha ne vefe ket Juzev o vont pelloc'h e veze kaset d'ar marv. Bon, pe d'ar prizon. Donc tout an dra 'm eus bon. An dra e ranker ober, ha goude-se istor, istor ar Juzevien, er penaos e-barzh ar pennad kentañ ha eizh pajennad hein, penaos oa deuet Israel, Israel, Jerusalem, da gouezhañ dindan dalc'h ar Roman. Petra oa bet a-raok? Hein? Me 'm eus soñj, kavet 'm eus anoioù a oa klevet gwechall Nabucodonosor, les Assyriens me oar me. Ha setu, hein, mais am eus lennet n'eo ket koñchennoù, hein, n'eo ket koñchennoù, met traoù skrivet gant istorourien. Hein, ha Baléchard oa zo un den, Xavier Josset, deus Bro-Normandi, hag a ra, bon, war e leve emañ bremañ, hag a ra ivez war an embannadurioù, hag a zo ur mailh war istor ar reter nesañ, istor kozh ar reter nesañ, ar reter tostañ, an Asirianed ha tout ar pezh a zo bremañ, Irak, tout an traoù-se, eñ war tout an dra, ha d'ar mare-se, hag a-raok memes, an Asirianed, setu 'moa goulenn digantañ met Petra soñjez-te deus ar pezh-mañ skrivañ, me Lâr din e galleg evel-just. Ah mais bon, lâr din, mais ne raconte pas de conneries, hein. Ne va pas dire qu'il bouffait des tomates, parce que là, je t'arrêterai tout de suite. Il n'y avait pas de tomates. Hein. Bon, il y avait des poissons qui ne mangeaient pas, comme les poissons qui n'avaient pas d'écailles. Hein. Les anguilles, c'est des serpents, nous, on ne mange pas ça, hein. Bon, des choses comme ça. Bon. Et en lâret din an dra, ha boa ma gontet aze, bon, Barabbas zo bet dedennet gant ur plac'h. Oui, bon, mais comment tu as fait la rencontre entre eux? Il n'a pas sauté dessus comme ça, moi. Non, non, on dit, non, non, ça a été très délicat. Bon, parce que l'aspect là, attention. Bon, e-giz-se, bon, vi, non pas lârat traoù faos, hein, traoù faos. Bon, setu. Setu, meus studiet e-pad ur bloaz. Na, kemeret notennoù, pad bloaz, hein, a-raok, met tout an istor a oa ba ma benn. Ar pezh a ran lâret ne ouion ket penaos. A-wechoù, ya, Barabar, matre, un den rezistant, matre, met penaos, penaos e ya betek an den-se ar gemennadenn a beoc'h, hein, hag a oa bet kelennet gant un den kondaonet en e blas ha kaset d'ar marv. Setu 'm eus kavet Sara, ar plac'h, peogwir hi a gonto din an dra-se goude-se. Ne lâran ket muioc'h, hein. Penaos? Ah, ma chañj an traoù. Ma te sikour anezhi. Met ador ar pezh n'on ket deuet a-benn d'ober e lakaat un den dizoue, disakr, fallakr, gwisket gant dilhad ar fallagriezh, n'on ket deuet a-benn da grouiñ ur personaj e-giz-se. Mais n'eo ket ken simpl peogwir mont a ra da guzhat en manati. Hag aze, ar pezh 'teus skrivet a zo brav-tre. Ah ya, barzh ar manati, ya. Ar paotr yaouank n'eo ket ba yezh. Non, non. Ne oar ober netra pe dost. Setu gant an dud-se. Ya. Ma font da zeskiñ. Ya. N'eus ket c'hoant d'ober. N'eus ket c'hoant d'ober. Non, eñ zo. Eñ, là, bon. Mistri ar Rezistañs a lâr da Barawa pa oa bet lâret gantañ ar gward ar prizon tad ar plac'h, te ran disparis bremañ, hein. Arabat dit bezañ paket gant ar Romaned pe te vefe kap da zenoñsiñ, da lâret anoioù tout ar Rezistañs. Setu kaset e-barzh ur manati, hein. Er lar da zen ebet. Er lar da zen ebet. Sarah ne oa ket. Dont a raio en-dro, dont a raio en-dro. E dad kennebeut. Ya. E familh ne oa ket, hein. Kollet eo evit e familh. Hein? E familh n'eus ket ken ebet deus Baraba. Baraba a zo kollet evit e familh. Ya, dont a raio en-dro ur wech. Dont a raio en-dro, met ne gontin ket tra. Firam lenn a rin. Ah. Pas deus tu, hein? Bon. Bremañ me zo mont da lâret deoc'h, lakaet 'm eus e-barzh memes tra ma soñjoù diwar-benn ar peoc'h hag ar feulster. Hein. Bon, fi gavo an dra pe ne gavoc'h ket, fi welo, met ma soñjoù a zo e-barzh memes tra. Hein. Bon. Setu. Setu. Setu, ya, bon. Re a danvez am boa memes evit skrivañ levr. Pa moa, hein, re danvez am boa. Re danvez. Mais oui, ket vijen bet kollet e-touez tout an dra. Ha penaos vont betek penn al levr? Hein, penaos vont betek penn al levr? Hein? Bon, al levr a ya me lâr deoc'h betek distruj Jeruzalem, kêr Jeruzalem gant ar Romaned. Ha me oa soñj mont betek 3 bloaz war-lerc'h n'on ket aet, hein, ar Juzevien goude oa bet distrujet Jeruzalem, an dra n'emañ ket 'ba ar levr, setu bez e c'hellan lâret. Hein, goude distruj Jeruzalem oa bet c'hoazh rezistanted, hein, o en em sevel, hein, ha an traoù a vo echu e Masada. E Masada, war ar Mor Marv, e oa ouzhpenn 1000, ya, Juzev. Gwazed, merc'hed, bugale, hein, hag a doa rezistet e-pad n'ouzon ket. Ar jeneral roman a oa deuet a-benn memes tra, hein, da bignal war Masada, ha pa oe deuet war-laez, hein, tout ar Juzevien oe en em zistrujet. N'oa ket chomet gour bihan. Sant war al lenner, hein. Lod a lâr ya, met piv a lâr an dra zo gwir, mon père. An dra zo skrivet. Masada, hein, suicide collectif des Juifs. Mais n'on ket aet betek ar re, hein. Ar wechall. Oh non, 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 non. Bon, tra ma da lâret Bet vo soñj skriv ur romant all? Ya. Ur romant, peger, peger tud kroget am boa da gentañ gant romantoù polis, hein, er bloavezh 2001, 2002, 2003, un bep bloaz. Romantoù polis, a dremen e Brest, Landerneau, tout ça. Hein. Mais, ha goude-se, e oa skrivet koñchennoù ar romant, koñchennoù ar Gwalarn Masklet amañ, hein, gant pladennoù diskoù e-barzh ha tout an traoù. Goude-se, avec ur nor torr e benn ha mamm hemañ. Mais, tud zo a lâr din, ah, skriv an dro ar romant polis là, me n'int ket bet plijet gant ar me lâr romantoù polis an dra zo, an dra zo tout an dud a skriv romantoù polis gant ar fin. N'eo ket gwir? Gwir eo. N'eus ket mont war Ha même tud deus ar estranjourien a zo deuet bet gant ar romantoù polis. Ah, bon, setu, me lâre din, ya, gwechall veze lâret din e-giz-se, lennet am boa même skrivet e brezhoneg Mikael Madeg, mar plij, deus Bro-Leon, a lâre, bon, romantoù polis an dra n'eo ket lennegezh. Ya, ha Claude a lâre din, ya, ya, nin zo plij ganin. Hein? Ha moa skrivet ur romant, eh, Annie, Annie kozh neus skrivet evit ar vugale, hein, Annie? Rak an dra a blij deuet, hein? Romantoù, ya, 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 un istor, ve, e ve, e ve, ya, e ve un enklask e-barzh. An dra a blij d'ar vugale. Ba mechañs, ya. Bon, bon. Gwechall veze lennet ganeomp Le Temple du Soleil, Le Crabe aux Pinces d'Or, gant Panter, tout an traoù-se. Bon, amañ 'z eus traoù all, amañ 'z eus traoù all. Ha, ya, setu, lakaet 'm eus ba ma benn mont gant ur romant polis en-dro, met n'ouzon ket pezh oar e vo e krogin 'barzh. Gant, bon, gant ur romant polis 've un dra fall da gentañ memes tra. Hein, mod all n'eus ket enklask ebet. Hag a vo un doare, un dra fall diwar-benn ar geopolitik. E vo ar geopolitik. N'eo ket an Trump, an Trump droch, hein. Ar geopolitik. Ah, me soñj, hein, met arabat chom da c'hortoz an dra peger n'on ket sur e pezh a oar e teuin a-benn d'ober an dra. Oh, buan war a ya an traoù ivez. Non, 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 non. Ah ya, ya. Bon, pe vo, met me soñj, hein. Kemeret 'm eus notennoù deja, met 'm eus ket. Ah bon. Ya, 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 ya. Bon, piv 'neus, ha ni 'neus an... Non, non, me 'meus ket goulenn ebet, hein. Piv 'neus an dra da c'houlenn? Sapre labour eo Ya. Ya. Peseurt mod e labourez? Ah, peseurt mod e labour? Skriverez. Bon, Crayon papier. Crayon papier. Ah. Non, non, bravo zo un ordinateur. Ah. Ya. Mais, non, non. D'abord le papier ou le crayon. Moi je l'ai plus la stylo, moi je fais le stylo. Da gentañ tout. Et l'ordinateur après. Ouais. Pa vezan o skrivañ ma gwreg a ro din peur. C'hoant a zo ur wreg chichant. A ro din peur, ha memes tra, difenn a ra ar brezhoneg ha difenn a ra Breizh, n'eo ket bet desket e brezhoneg met difenn a ra. Lâr a reont. Bon, penaos e skrivan me, lod a lâr, oh, Me zo gant al leurioù abaoe ma oan bihan, abaoe ma oan 12 vloaz, me zo bet atav gant al leurioù. Kroget 'm eus da skrivañ e oan 15 vloaz. Hein, 20 vloaz a oa ma skrivet e traoù. Ba me là. Me 'wel an dra, me 'm eus kroget da skrivañ e oan 60 vloaz. Bon, 60 vloaz. Ha ur romant polis, pe barzhonegoù, lezomp ar barzhonegoù a-gostez, ur romant polis, an dra zo ur soñj a ya buan war-raok. A ya buan war-raok, ar pezh zo arabat adlavarout ar memes koñchennoù. Adlavarout ar memes koñchennoù, hag ar romant polis am boa skrivet e oa dreist-holl istor an enklask. Ne oa ket un doare psikologel e-barzh an tudennoù ha tout ar personajoù, nann, hein, an enklask. Hein. Bez zo bet un den nac'het, piv 'neus graet an taol? Hein. Penaos oa, penaos oa o kailh an en deus graet an taol. Bon. An dra zo aes a-walc'h. An dra zo aes a-walc'h hein, da ijinañ traoù ha goude da skrivañ. Hein. Gant ma vo, penaos lârin deoc'h, ma vo kredet e-barzh ar pezh ar fedoù a skrivet, hein, bon. E skrivan-me evit ar romantoù all, evit ar romant polis pa grogan da skrivañ un dra war buan. Met pa 'm eus danvez, pa 'm eus danvez a-walc'h, hein, mod all n'hellan ket. Ha ne skrivan ket diouzh an noz. N'hellan ket. Diouzh an noz, me oar chom kousket. Met war-dro div eur, teir eur, diouzh an noz, pa vezan o skrivañ e ti-unan, hag ha pa vezan o vont da gousket a-wechoù an traoù a zo mesk-ha-mesk gant ma fenn, ha goude-se pa vezan dihunet an dro, an traoù a zo sklaer. Ah non, non, ne skrivan ket nann, an kousk a ran dro. Gwell vo an dra pa vo deiz, vo deut an deiz, vo deut an deiz. Setu, met pa vezan krog gant ur romant polis, arabat chom da straniñ, hein. Me rank mont doc'htu, deiz doc'htu, doc'htu, doc'htu. Mod all e vez disoñjet. E vez disoñjet, e vez graet fazioù, hein, giz 'vel lâret fazioù war an hent-klas n'eo ket. Hein, bon. Ha klask a ran bep taol e fin pep pennad, hein, lakaat al lenner d'en em c'houlenn met petra vo war-lerc'h. Setu. Mais bon, 'meus ket lennet kalz romantoù polis Agatha Christie un nebeud, met Conan Doyle, Sherlock Holmes am boa lennet hag adlennet hein, e saozneg, an dra zo plijus-tre. Hein, an dra zo romantoù des nouvelles de police, traoù pas rire, hein, a zo bon, hag gant Conan Doyle vez eus lennegezh. Lennegezh, hein. Peger, gwashañ zo, vel ar voal, les romans de police, c'est souvent des romans de gare. Bon, on prend ça, on a les allures au bout de 3 heures, et dindan an teir, se oa. D'an teir en but, Bon, mais ar romantoù polis am boa skrivet, hag an eñ a zeuio en-dro, mont a ran bep taol da welet al lec'hioù ma tremen an istor. Hein, pa 'm boa skrivet Teñzor dindan-vor ar priñs Frédéric, hein, pe Trez ar Varivorgan e Landerne, hein, pe penaos Dindan Dolar Gameu, me ya da welet e kêr Brest, hein, penaos 'ma ar porzh-mor, hein, penaos 'ma an traoù et tout ça. An dra a ranker ober evit krouiñ un aergelc'h, un ambiañs, hein, hag ar ma me lâr un dra, a lenner a lâr, an dra zo faos, an dra n'eo ket gwir, al lec'hioù n'emaint ket e-giz sur war, hein. Non, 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 non. Bon. Setu. Setu. Echu an abadenn. Ya. N'ouzon ket Mais ma trad. Goulennoù pe get? Den ebet. Bon, ben, merci bras deoc'h da vezañ bet ken fur.